א אנהייבן נאכאמאל. Good morning רבותי, היינט גייט מען לערנען אין די דף something וואס אסאך מענטשן האבן נישט קיין ידיעה אין דעם, און ס'איז זייער confusing. איך וועל try ען דא אביסעלע צו מאכן אביסל open up a little bit אז מען זאל פארשטיין וואס די גמרא רעדט פון. די nature פון bees זענען אז זיי פארמערן זיך זייער אסאך. א beehive, א כוורת, וואס די גמרא רעדט, איז אנדערש ווי מען היינט, היינט האדעוועט מען בינען גאנץ אנדערש ווי אמאל, אמאל איז געוועזן א skep האט עס געהייסן, אזוי דא די די picture דא א bunch מיט skeps, דאס איז געוועזן אזוי, דאס איז געווען א beehive, א skep איז געווען א beehive, ס'איז געווען געמאכט פון שטרוי, אזא אזא הויז, אין דעם זענען די בינען אריינגעגאנגען און זיי האבן געבויט, אין אין דעם האבן זיי געבויט, זאלסטו קוקן אויף די נעקסטע page, דאס איז די skep, אין דעם האבן זיי אריינגעבויט אזעלכע חלות. אין דעם האבן זיי אריינגעבויט חלות, די חלות איז איז honeycomb. אין די חלות, דאס איז חלות דבש, די חלות ווערט גענוצט פאר אפאר זאכן, ס'ווערט גענוצט סיי אנצופילן מיט דבש, און סיי אויכעט אין דעם לייגט אריין די מלכה לייגט אריין די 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 אייער און פון דעם ווערט א baby. די די nature דערפון איז איז אזוי, נאר די מלכה לייגט אייער, אלע בינען קיינער, זיי העלפן נאר די מלכה, זיי communicate ן, זיי זאגן פאר די מלכה וואס צו טון, וויאזוי צו טון און וואס צו טון. נאר females? נאר females, אלע, רוב, רוב, אפילו די females, זיי, די females וואס זיי, זיי זענען ארבעטערס, זיי, זיי האבן דזשאבס, זיי protect ן די hive, זיי מאכן, זיי מאכן די האניג, זיי טוהן אלע אנדערע זאכן, אבער נאר די מלכה איז דער וואס מאכט די babies. איז קומט אזוי אין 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 די ווינטער הייבט זיך אן לאמיר אנהייבן אין די ווינטער, אין די ווינטער זיצן די מלכה מיט ווער ס'איז דא דארטן, ווער ס'לעבט, וועלכע babies זענען דא, וועלכע ארבעטערס, זיי זיצן אינעווענדיג אין די hive, זיי ארבעטן נישט, זיי גייען, וואס זיי טוען איז זיי מאכן די, control ן די temperature אין די hive, און האלטן, מאכן זיכער אז די queen איז healthy, זי האט גענוג וואס צו עסן, און זי, אזוי אז זי זאל דורכלעבן די ווינטער. נאך די ווינטער, וואס עסן זיי אין די ווינטער? אין די ווינטער עסן זיי די האניג וואס זיי האבן אוועק געלייגט, זיי לייגן זיך אוועק האניג פאר די ווינטער, אזוי דאס אלעס איז during די ווינטער וואס איז נישט דא צו קריגן נאך פרישע האניג, איז לייגט נישט די מלכה קיין אייער, ס'ווערט נישט געבוירן נאך קיין babies, זי האלט זיך איין ביז ס'קומט פרישע א נייע crop, מען קען קויפן, מען קען ברענגען פרישע עסן, איינמאל ס'ווערט א נייע crop ליידיגן זיי אויס די אלע פון די honeycomb פון די comb אלע לעכעלעך, און די מלכה הייבט אן צו לייגן אייער. ווי גייט די האניג? האסט דאך דארט א comb. ניין, ס'איז אנדערע comb. ווי גייט די אלע זיי ליידיגן אויס? די האניג, זיי עסן אויף די האניג. זיי עסן אויף די האניג. איז א גאנץ ווינטער עסן זיי ווייניג ווייניג ווייניג, זיי עסן נישט קיין סאך, פשוט אז ס'זאל save ן, אז זיי זאלן האבן גענוג גענוג כח, אבער זיי ווייסן נישט ווי לאנג ס'גייט נעמען ביז ס'גייט קומען פרישע עסן. איינמאל זיי זעען אז ס'קומט פרישע עסן, עסן זיי אלעס שנעל אויף, כדי צו מאכן פלאץ. ס'ווערט ווארעם, ס'ווערט ווארעם, זיי פליען. אה, זיי קענען פליען. זיי פליען ארויס, ווען ס'ווערט ווארעם פליען זיי ארויס צו check ן, זיי גייען דאס הייסט א cleansing flight, זיי זיי מאכן נישט אין די hive, זיי האלטן זיך איין די גאנץ ווינטער, נאכדעם פליען זיי ארויס און זיי מאכן זיך אויס און נאכדעם קומען זיי צוריק און זיי זעען אז ס'דא פרישע פרישע flowers הייבט זיך אן צו לייגן פרישע פרישע אייער. אז דו מאכסט עס אויף, אבער קיינער מאכט נישט אויף אינמיטן די ווינטער ווייל ס'איז צו קאלט. איז איז א בין לעבט נישט מער ווי זעקס וואכן, חוץ די ווינטער בינען, זיי לעבן דורך די גאנצע ווינטער. די וואס בינען? די ווינטער בינען. ווייל די queen לייגט דאך נישט קיין אייער. די queen לייגט נישט קיין אייער, און ס'נעמט. Whoever makes it through the winter, ביז נאך די ווינטער, און נאך די ווינטער, ניין, נאך די ווינטער גלייך שטארבן, הייבן זיי אן אויסצושטארבן. דריי, פיר חדשים צו מער. up to זעקס, ביז זעקס חדשים קענען די ווינטער בינען קענען לעבן ביז זעקס חדשים. זיי לעבן לענגער ווייל זיי זענען לכתחילה, האט מען זיי געבוירן אנדערש? לכתחילה ווען פאר פאר ס'ווערט געבוירן א baby, א bee, די queen גייט און לייגט א איי אין יעדע. צימערל, די honeycomb האט א bunch מיט צימערלעך, און יעדע צימער לייגט א איי, נאך דריי טאג, נאך דריי טאג וואס די איי איז דארטן ווערט עס א larva, די larva איז א קליינע ווארעם אזוי ווי, די larva איז א קליינע ווארעם, ס'איז א קליינע baby, און די אלע workers נעמען האניג פון ארום און ארום וואו זיי האבן אוועקגעלייגט די האניג, זיי האבן צימערן וואס זיי האבן האניג, צימערן וואס זיי לייגן אריין די pollen, און צימערן וואס די queen לייגט אריין די babies. פיטערט די baby. יעצט פאר די אין די fall, פאר ווינטער, נעמען זיי פיטערן די baby מיט אסאך אסאך מער עסן, און זיי לייגן צו נאך enzymes און נאך זאכן אז די babies וואס ווערן געבוירן אין די fall זענען גרעבער און זענען שטערקער, און זיי קענען לעבן לענגער, אויכעט לעבן זיי לענגער ווייל זיי גייען נישט ארויס אין די hive, זיי ארבעטן נישט. זיי האבן נישט קיין heat stroke, זיי האבן נישט קיין קיין heart attacks, זיי האבן נישט קיין accidents, זיי האבן נישט קיין fights, זיי זיצן אינעווייניג א גאנצן צייט און זיי עסן און נעמען care פון די מלכה, און זיי לעבן דורך די ווינטער. קומט אין די spring מאכט די מאכן זיי פלאץ פאר די פאר די queen, זיי עסן אויס אלע אלע וויפיל האניג זיי קענען, מאכן פלאץ פאר די queen ווייל און זיי מיט זייער pheromones communicate ן זיי מיט די queen און זיי זאגן פאר די queen צו לייגן, מען הייבט אן א נייע א נייע community, מען הייבט אן א נייע א נייע קעניגרייך, א נייע more population. מוסדות. די מוסדות הייבן אן צו וואקסן. ווי לאנג לעבט די queen? די queen קען לעבן פינף זעקס יאר. ווייל in order צו מאכן א queen איז דא מאכן זיי א special ס'הייסט א ס'איז א א so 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 מ'נעמט נישט מ'נעמט נישט מ'נישט מאכט איינע פון די בינען צו ווערן א queen. פאר ס'ווערט געבוירן א queen. די corner one איז א queen? די corner יא. די איינס פאר די לעצטע page. דא אונטן. דאס איז א נארמאלע, די אויבן. דאס זענען נארמאלע babies, כאילו אין די cavities. די מלכה, ניין, דא גייט ווערן געבוירן א מלכה. דאס איז א queen cell. דאס איז א queen cell. so די queen לייגט אריין אייער אין יעדע צימערל, ווען זיי דארפן א נייע queen פיטערן זיי יענע baby, יענע larva פיטערן זיי מיט royal jelly, מיט אסאך enzymes אז ס'ווערט אנגעשטאפט און ווען ס'ווערט געבוירן ווערט עס געבוירן א queen. און די אלטע queen שטארבט? די אלטע אה so יעצט די אלטע queen טאמער ווילן זיי replace ן די אלטע queen הרג'נען הרג'נען זיי די אלטע queen, ס'קען נאר זיין איין queen אין א אין א hive מיט אמאל. עס קומט אין די spring און ס'ווערט אנגעפילט ס'איז שוין נישטא מער קיין פלאץ זי לייגט אייער אין יעדע לעכעלע ס'איז שוין אלעס אנגעפילט און זי דארף נאך לייגן נאך אייער בטבע וויל זי לייגן נאך אייער און זי האט שוין נישט קיין פלאץ ווי צו לייגן אייער, זיי האבן נישט קיין פלאץ ווי צו לייגן האניג, זיי האבן נישט קיין פלאץ ווי צו לייגן אייער, they get fed up, we're getting out of here. so נעמט די queen, גרייטן זיי צו א נייע queen, ווייל זיי ווילן נישט איבערלאזן ס'זאל בלייבן דארטן א hive אן קיין queen, פאר די queen ווערט געבוירן, צו א טאג צו צוויי צו צו פינף טאג פאר די יענע נייע queen ווערט געבוירן, כאפט מען זיך אויף די אלטע queen צוזאמען מיט טויזענטע, זעכציג זיבעציג פראצענט פון די פון די ארבעטערס פון די חסידים, און זיי טראגן אפ פון דעם hive. זיי גייען זיך מאכן א נייע hive. so זיי פליען ארויס זיי ס'איז א נחיל של דבורים, אין ענגליש הייסט עס א swarm. זיי פליען ארויס פון די hive, זיי זעצן זיך ארויף אויף א צווייג, און זיי שיקן ארום scouters ארום צו זוכן, אפשר גיין צו שלוימי'ס הויז, איך ווייס נישט וואו, אין די דאך, זיי טרעפן א פלאץ וואו זיי קענען זיך אריינמופן דארטן, א empty פלאץ צו א לאך צו וואו ס'זאל נאר זיין, און זיי בויען דארטן א נייע, זיי בויען זיך א נייע דאס, און די נייע queen ווערט געבוירן מיט אלטע חסידים? מיט מיט אפאר פון די אלטע חסידים, און אויכעט אסאך, און דא אין דעם איז נאך דא אסאך, נישט, חוץ פון האניג איז נאך דא אסאך babies וואס זענען נאכנישט געבוירן געווארן, פון די אלטע queen. פון די אלטע queen, ס'נעמט 21, וואס זאגסטו? יא יא. ס'נעמט 21 טאג פון ווען מ'לייגט איי ביז ס'ווערט געבוירן, so דא א טאג, 21 טאג, twenty one days. אויך פאר די queen? די queen נעמט 16 טאג, ווייל זי מ'גיבט איר צו עסן דאס אז ס'זאל שנעלער געבוירן ווערן. זי נעמט 21 טאג, so אסאך טויזנטער טויזנטער, הייבט אן א נייע א נייע א נייע, די נייע queen הייבט אן א נייע א נייע מערכה א נייע. זיי האבן זיי זיי די די board זיי האבן זיי האבן זיך זיי די queen מאכט נישט קיין decisions זי האט איין דזשאב לייגן אייער לייגן אייער א גאנצן טאג זיי מאכן די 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 community מאכט די decisions די ועד די ועד that's it. נו. so בקיצור אמאליגע צייטן האט מען encouraged swarms. אין order צו האבן נאך א hive, האסט נאך א hive מיט נאך ארבעטערס האסטו נאך האניג. היינט מאכט מען עס גאנץ אנדערש, היינט האט מען אזעלכע אזעלכע א box מיט מיט frames, דאס איז א frame פול מיט האניג, א box מיט frames, און מען preempt, מען טוט די זעלבע זאך, מען מאכט די אבער שטאט זיי זאלן אנטלויפן, פאר זיי אנטלויפן מאכט מען שוין וואס הייסט א split, מען מאכט פון דעם איין hive מאכט מען שוין צוויי hives, מען געבט זיי נאך, מען געבט פאר די queen נאך פלאץ, אסאך מער פלאץ ווי זי זאל קענען לייגן נאך אייער, so דארפן זיי נישט אוועקלויפן. אזוי דארף מען נישט נאכלויפן די swarms, אמאל מען דארף נאכלויפן יעדע swarm, מען דארף טרעפן כאפן די swarm און אריינלייגן אין א נייע. אבער ווי ווען צוויי queens אויף איינמאל? ניין, מען לייגט אריין א נייע box, א נייע, מען מאכט א נייע כוורת. איז ווען די גמרא זאגט אז די ערשטע. זיי זיי גרייטן זיך צו א נייע queen. ווייסטו שוין אז זיי האבן שוין נאך א queen? יא, ווייל ווייל איך גיי דורך איך check יעדן check יעדע פאר טאג צו זען צו זיי האלטן מאכן דאס הייסט א swarm cell דארטן איינס פאר די לעצטע pages צו זען דארטן צוויי צוויי פאר די נישט דאס. די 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 royal jelly one. יא. אז דו זעסט דאס ווייסטו אז זיי גרייטן זיך צו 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 מאכן א ווי די האריקאן. queen? מ'קען זען די queen אייביג? די אנדערע די די דא איז נישטא קיין queen גיי איין page פריער צו זען די queen. און די queen איז. ווען קומט די queen ארויס? מ'זעט אסאך מאל queens. מ'זעט נישט קיין queens, דו זעסט נישט קיין queen. וואס איז די ריזיגע בין דעמאלטס? דאס איז אן אנדערע בין, דאס איז א bumble bees. ניין, ניין ניין ניין. נישט קיין queen. אויף די page איז דא א queen ערגעץ? יא, יא יא. רעדט פון א heavy duty yellow queen. די דא? ניין, יא, דאס איז די queen. זעסט ס'איז גרעסער, ס'איז גרעסער, ס'איז גרעבער. די די דא. one second, מען זעט נישט קיין queen? וואס זענען די גרויסע בינען? ס'איז אנדערע, ס'איז אנדערע בינען, ס'איז אנדערע species. זיי קענען בייסן אויכעט. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וועלכע פון וועלכע דו רעדסט, דו רעדסט, דאס איז carpenter bees. בקיצור שוין, anyway, so די, so יעדע, יעדע שטיק צייט, יעדע שטיק צייט מאכן זיי א נייע queen און זיי אנטלויפן, דאס וואס די גמרא רעדט פון די ערשטע דריי נחילים ווען די ערשטע דריי מאל ווען זי אנטלויפט און שפעטער, די גמרא זאגט מסרס איז דא צוויי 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 שיטות וואס די גמרא זאגט איינס אז מסרס איז מדילוג און איינס איז מסרס מען מאכט זיי אז די queen זאל אויפהערן צו לייגן אייער, ווען ס'קומט fall הערט זי אויף צו לייגן אייער ווייל זיי זענען busy אנצוגרייטן האניג פאר די נייע פאר די נייע פאר אוועקצולייגן פאר די ווינטער אז זאלן קענען דורכלעבן די ווינטער. so מיר גייען לערנען די גמרא, האפנטליך אז מ'וועט פארשטיין אביסל בעסער וואס די גמרא רעדט פון. שכוח! וואס איז דיין number? פיין, זאגט די הייליגע משנה. ערשטנס דאס איז ארי פעפערקארן פון פון דאנעבי honey דא local, ער קומט פאר ראש השנה דארט מ'זאל קויפן גוטע האניג, ארי, מיין זון נעכטן האט אויסגעפאקט די groceries פון שבת, און און ער האט אויסגעפאקט א commercial האניג, און אונז זעמיר געווען ביי א tour ביי ארי, און ער זאגט מיך טאטי right this is fake honey, און קיצור ארי עפעס האסטו אויפגעטון דארט, אין any case לאמיר גיין, זאגט די הייליגע משנה, נאכדעם האפענטליך עמער עמער אלע פארשטיין פון וואס מען רעדט, מאטי ביסט אנגעקומען ממש אזוי נאך שולחן עורך אזוי, זאגט די הייליגע משנה הלוקח פירות שובך מחבירו, איינער וואס קויפט פירות שובך מחבירו, פירות שובך זענען די פייגעלעך, א שובך דארט ווערט געבוירן יונים, און ער קויפט די פירות שובך, meaning איך קויף נישט דיין שובך פון דיך, איך קויף די production פון דיין שובך, איך קויף די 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 pigeons וואס גייען געבוירן געווערן אין דיין שובך, די future דאס, פיין, איז די הלכה איז אבער, די ס'מיינט נישט אז יעדע baby וואס קומט קענסטו ארויסכאפן גלייך, מפריח בריכה ראשונה, דו דארפסט איבערלאזן די ערשטע בריכה פאר די מוכר, basically ס'גייט ס'ארבעט אזוי. עס איז דא pigeons, לאמיר זאגן pigeons, okay? so, וואוילע כשר'ע פייגעלעך, און זיי זענען אינעם שובך. אונז גיימיר נישט אריין אין שילוח הקן בזמן הזה, ס'איז דא אסאך, איך האב נישט ליב די גאנצע נושא פון שילוח הקן בזמן הזה, איך מיין מען דארף קוקן אביסל אין חתם סופר דארט, היינט, היינטיגע צייטן טון שילוח הקן איז זייער פראבלעמאטיש, און נישט קיין שום תכלית לכאורה, על פי נגלה, על פי קבלה איז א אנדערע זאך, אבער אויב מען פסק'נט על פי נגלה איז נישט קיין שום פשט דערפאר, איז יעצט אזוי, ווען איך קויף פון דיך, וואס גייט געשען איז אזוי, פייגלעך, יא, שחיטה איז א מצוה, מאכט א ברכה אשר קדשנו במצותיו וצונו על השחיטה, יעצט איינער וואס גייט גיין טון די געוואלדיגע מצוה און ער גייט שעכטן יעדע בהמה יעדע חיה וואס ער זעט, האט ער מקיים געווען א מצוה? יא, נאכאמאל, ער גייט, ער שעכט א בהמה און ער לאזט עס פייגערן אויף די floor, האט ער געטון א מצוה? האט ער געטון א עבירה, ס'איז צער בעלי חיים, ס'איז א בל תשחית, ס'איז נישט קיין שום ענין אין דעם. כ'פארשטיי נישט. ס'איז אויכעט בל תשחית, ס'איז סיי בל תשחית סיי צער בעלי חיים. סתם וויי געטון א בהמה פאר גארנישט, האסט נישט קיין רעכט. אויב דו ווילסט עסן האסטו א היתר, בסדר. שליח קען די זעלבע זאך. שליח קען איז אויב דו ווילסט עסן און ס'איז ר' איינמאל רבנים איז דעמאלטס האסטו א מצוה, שליח קען פארוואס האסטו א מצוה? ס'האט זיך נישט געטוישט בזמן הזה און אמאל. נאר דאס איז אויב דו גייסט, אויב דו ווילסט, אויב דיין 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 function דא איז עסן די אייער. Okay, לאמיר נישט דא פארקריכן, אונז האמיר, מ'דארף דא אריינכאפן. איז אזוי, איינער וואס קויפט די פירות אה, איז אים אנגעהויבן וויאזוי ארבעט די שובך. so עכט עכט ווען וועלט איז וועלט האבן אונז אויך איינעם ביים שיעור וואס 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 raised birds און ער וואלט אונז געגעבן אביסל א background פאר דעם, אבער so וואס ס'שטייט אין די אין די וואס קומט אויס איז אזוי, די די פייגעלעך די יונים לאמיר זאגן לייגן צוויי אייער א חודש, א זכר מיט א נקבה, יעצט pigeons יונים איז ידוע אז זיי לעבן מיט די זעלבע זיי ווערן געבוירן צוזאמען מיט זייער mate און זיי לעבן מיט יענע mate א גאנץ לעבן, און אזוי ארבעטן pigeons. יעצט ווען די ווען די פייגל ווערט געבוירן, נאך 2 חדשים גייט זי אליין לייגן אייער, און זי גייט אליין האבן קינדער. so יעצט ווען איך קויף פון דיך דיין פירות פון דיין שובך איז 11 און 12 חדשים א יאר גיי איך דא האבן אייער. יעצט די אייער און די אדער next generation אלעס גייט גיין צו מיך, דאס איז די deal וואס איך האב געמאכט מיט דיך, איך קויף די פירות וואס קומט ארויס פון די שובך די יאר. זאגט די משנה אבער די ערשטע צוויי babies וואס ווערן געבוירן דארפסטו לאזן אין די שובך. די ווארט פון אונזער גאנצע משנה איז, מ'וועט זען ווייטער, אז ווען איך קויף פון דיך די פירות, דיין production, איך קויף נישט דיין factory. so אפילו דו פארקויפסט מיך דיין גאנצע production, אויב דו גייסט נעמען אזויפיל פון מיך אז מיין factory גייט חרוב ווערן, דעמאלטס האסטו מיר געהארגעט די ביזנעס, נישט דאס האסטו געקויפט. ווען איך דו האסט געקויפט פירות שובך, האסטו נישט געקויפט די שובך. so, כדי די שובך זאל נישט צעפאלן, דארפסטו דארט לאזן די baby זאל אויב נישט גייט די מאמע אוועקגיין. און דאס איז דאס וואס איך זאג, אז ס'איז ממש א חורבן צו מאכן שילוח הקן אויב ס'איז נישט דא קיין מצוה. וואס איך זאג איז אזוי, שילוח הקן איז אדער א ריזיגע מצוה אדער א ריזיגע עבירה, דאס איז די point. און ממילא דארף מען וויסן פארדעם. ווייל ווען דו גייסט אוועקנעמען צוויי אייער וואס איז דא אין א nest פון א pigeon למשל, וואס גייט געשען איז די pigeon גייט צוריק קומען, זיי זעהן זיי איר baby איז נישט דארט, גייט זי אוועקפליען, זיי גייען, און די מאן מיט ווייב גייען שוין קיינמאל נישט מאכן נאכאמאל קיין אייער. איז so so דאס איז די דאס איז דאס. יעצט איז אזוי, הלוקח פירות שובך מחבירו איז מפריח בריכה ראשונה, איז די ערשטע בריכה, די ערשטע צוויי babies דארפסטו דארט לאזן, פארוואס? ווייל אויב נישט גייען די גייען די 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 עלטערן גייען אוועקפליען און די שובך גייט חרוב ווערן. פירות כוורת, אויב דו קויפסט די פירות כוורת, פירות כוורת מיינט דו קויפסט א swarm פון bees, so דו ווילסט דא קויפן bees, right? so פארוואס? יעצט מען דארף האבן bees, יעצט וועסט באקומען א tour ביי ארי, וועסטו זען, און ער וועט רעדן מער באריכות אויכעט, אז די גאנצע וועלט, אלע פירות און vegetables, אלס לעבט אויף די bees. די bees זענען די וואס זענען pollinate ן, זיי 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 ברענגען פון plants צו flowers, זיי ברענגען אז אז זאכן זאלן קענען לעבן. so מען דארף האבן bees פאר צוויי סיבות, ערשטנס איך קען נישט שטיין צו האבן האניג, און צווייטנס אויב איך בין א farmer און איך דארף, לאמיר זאגן איך האב איך האב דקלים, איך האב דקלים, איז ס'דא זכרים דקלים, איז דא נקבה דקלים, right? זענען צוויי אנדערע dates, איינע איין palm tree געט נישט קיין פירות, איז א זכר, און איין און נאכדעם איז דא נקבות. so ווער טראגט די pollen פון דאס צו יענץ, אויב נישט גייט נישט גארנישט גארנישט וואקסן. דאס דארף מען האבן bees. so וועגן דעם האסטו הונדערטער טויזענטער מיליאנען bees, און די bees טוען די ארבעט פאר דיך, און נאר וועגן דעם איז דא פירות. ווען ס'איז נישטא קיין bees, איז במשך אפאר יאר איז נישטא קיין פירות אין די גאנצע וועלט. סתם, דארף וויסן עד היכן הדברים מגיעים. איז איז יא ארי thanks for your service. איז על כל פנים איז איך דארף bees, so ווי איך וויל קויפן פון דיך bees, וואס גיי איך טון? איך גיי קויפן א swarm. נאך א זאך וואס מ'טענה'ט אין animal דאס. ווי? ווי? גערעכט זענען זיי. יעצט, אין איין מינוט, לאמיר, מענטשן נישט, אבער דאס, על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו יעצט, איך קויף פון דיך א swarm, יא, ווייל די colony גייט produce ן אפאר טויזנט, צענדליגע טויזנטער bees וואס גייען ווערן א swarm, so איך וויל קויפן די נעקסטע swarm. so איך קויף פון דיך, איז וואס די הלכה איז, נישט יעדע swarm וואס גייט ארויסקומען די season, די season איז basically spring און זומער, איז פירות כוורת, נוטל ג' נחילים ומסרס, נאך דריי נחילים, נאך דריי swarms געענדיגט, וואס געענדיגט וועט מען זען אין די גמרא. חלות דבש אויב איך קויף נישט דיין האניג, דאס איז דאס, אאו ס'איז heavy, איז דאס איז די האניג, דאס איז שוין, דאס איז, דאס איז א bee, דאס איז א honeycomb, דאס איז די honeycomb אן האניג. אזוי, דאס איז די honeycomb, נאך שוין פיל מיט האניג. so נאך די bees טוען זייער זאך, זיי cap ן אראפ, זעסט אזוי שיינע געקעפט אזוי, איז דאס הייסט א חלות דבש. so איך קויף פון דיך די האניג, און די הלכה איז אז איך דארף איבערלאזן אין די hive צוויי חלות דבש, צוויי אזעלכע frames, אז פארוואס? פאר די winter bees, יא האט איך מסביר געווען אז ס'איז דא די winter bees און זיי האלטן די colony, זיי האלטן עס לעבן, אויב דו גייסט אוועק נעמען זייערע האניג גייט די queen שטארבן גייט די גאנצע זאך איז אויס colony, איז וועגן דעם דארף מען זיי איבערלאזן עסן אז זיי האבן וואס צו לעבן דורכאויס די ווינטער ווייל די ווינטער איז דאך נישטא קיין flowers און נישטא וואס צו עסן איז וועגן דעם איז לעבט מען אויף די פאריעריגע production דארף מען איבערלאזן צוויי חלות זית אם לקץ, אויב איך קויף נישט די זית אפצושניידן די בוים ווייל איך וויל, לאמיר זאגן קען זיין איך וויל נעמען די צווייגן און plant ן ערגעץ אנדערש, אדער איך וויל olive wood אין מאה שערים און דארט קויפן שרייבן א שיינע זאך דארט אויף דעם, איז דעמאלטס מניח שתי גרופיות דארפסטו אבער איבערלאזן צוויי גרויסע צווייגן וואס זיי גייען, meaning דארפסט איבערלאזן אויפן בוים צוויי צווייגן אזוי די בוים זאל זיך קענען replenish ן, און דאס איז key אין די גאנצע זאך, כדי זאל זיך קענען replenish ן דארפסטו איבערלאזן און אז די factory זאל קענען ווייטער גיין. זאגט די גמרא, דו זאגסט אז ווען איך קויף פירות שובך דארף איך איבערלאזן די ערשטע צוויי, והא תניא ברכה ראשונה ושניה, אז מען דארף איבערלאזן די ערשטע צוויי, די ערשטע, נישט די ערשטע צוויי אייער, די ערשטע פיר אייער, meaning די ערשטע batch און די צווייטע batch, און אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז מען דארף נאר איבערלאזן די ערשטע batch, אמר רב כהנא לא קשיא, הא לה הא לאמה, אז מען רעדט אין צוויי אנדערע batches, די ערשטע batch רעדט אז לאמיר זאגן אונז האבן געמאכט אונזער deal ראש חודש ניסן, ראש חודש אייר ווערט געבוירן צוויי אייער, יעצט די צוויי babies, ראש חודש אייר babies, זיי גייען ראש חודש סיוון תמוז גייען זיי לייגן אייער, right? ווייל יעדע 2 חדשים לייגט שוין די next generation אייער, איז די קינדער פון די ערשטע צוויי דארפסטו אויכעט לאזן, פארוואס? ווייל אויב נישט גייט די מאמע, meaning, אזוי ווי דו פארשטייסט אז ווען דו נעמסט אוועק די ערשטע צוויי פליט די מאמע אוועק, איז אויב די מאמע, יעצט איז זי שוין אויך א מאמע, אויב דו נעמסט אוועק אירע ערשטע צוויי קינדער גייט זי אויך אוועקפליען, אויב זי פליעט אוועק גייט איר מאמע אוועקפליען, איז די גאנצע זאך גייט ווערן אויס. so וואס מען גייט דארפן טון איז אזוי, ווען איך קויף דיין פירות שובך מיינט anything וואס ווערט produced פון די שובך די יאר גייט גיין צו מיך חוץ פון די ערשטע צוויי אייער וואס יעדע איינער לייגט. די ערשטע צוויי אייער וואס יעדע פייגל לייגט גייט בלייבן. generation wise, right? meaning ס'וועט איבערבלייבן די עלטסטע צוויי, אירע עלטסטע צוויי, און אירע עלטסטע צוויי, און אירע עלטסטע צוויי, ווייל אויב נישט גייט די מאמע אוועקפליען, איר מאמע גייט אוועקפליען, איר מאמע גייט אוועקפליען, קיינער גייט נישט איבערבלייבן אין די פלאץ. זאגט די גמרא, הא לא קשיא הא לה הא לאמה, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט עפעס, מאי שנא אמה דמיצטפתא אברתה ואזוגה, דשבקינן לה, אי נמי תיצתפי אאמה ואזוגה, און די גמרא איז נישט נאר beautiful חינוך, נאר ממש ס'איז געוואלדיג, אין every socially דאס איז געוואלדיג די גמרא. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, וואס זאגסטו? די מאמע, לאמיר רעדן פון די מאמע, די אבי אבות, די ערשטע מאמע גייט נישט אוועק פליען ווייל זי האט companionship, מען דארף האבן companionship, אן companionship קען מען נישט לעבן. אגב, doves זענען טאקע מורא'דיגע, pigeons whatever זענען זייער זייער social. איז די די ערשטע, by the way א dove און א pigeon איז די זעלבע פייגל. יעצט יעצט די יעדער דארף companionship, so די companionship פון די spouse איז נישט גענוג, מען דארף האבן די companionship פון די spouse און פון די טאכטער, דאס איז די companionship וואס האלט די מאמע בלייבן אינדערהיים, אויב די מאמע האט נישט איר טאכטער איז די spouse נישט גענוג פארשטייט זיך, איז די spouse בשילוב מיט די טאכטער גייט זי דארט בלייבן, זאג מיר איך פארשטיי נישט, אויב אזוי זאל די טאכטער דארט בלייבן ווייל זי האט א spouse און זי האט א מאמע, איז אזוי ווי דו זאגסט די מאמע גייט נישט אוועק פליען ווייל איך האב איר איבערגעלאזט א טאכטער, זאל די טאכטער נישט אוועק פליען ווייל איך האב איר איבערגעלאזט א מאמע. זאגט די גמרא דאס יעדער איינער ווייסט, עס ארבעט נישט אזוי. א מאמע אויב זי האט איר קינד גייט זי קיינמאל נישט אפלאזן איר קינד, אבער די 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 קינד וואס זעט איר מאמע זי וועט שטויסן איר מאמע צו אלע רוחות, און דאס איז נישט דאס איז נישט company, דאס איז boring, ס'איז אלטע מענטשן, דאס איז old school, איך דארף דאס נישט האבן, איז ממילא די איינציגע זאך וואס גייט האלטן איר גייט זיין איר אייגענע קינד, אבער איר מאמע, א מאמע איז שוואכע companionship. זאגט די גמרא אזוי, איז איז ענטפערט די גמרא, דאס פרעגט די גמרא, יא? מאי שנא אמה דמיצטפתא, מיצטפתא איז צוותא, איז companionship, איז זי טרעפט companionship אברתה ואזוגה, און איר טאכטער און איר spouse, איז און דאס וועגן איז שבקינן לה, איז אויב אזוי אי נמי תיצתפי אאמה אויף איר מאמע ואזוגה אויף איר spouse, דשבקינן לה אמה, דשבקינן לה, זאגט די גמרא ניין, אמה אברתה מיצטפתא, א מאמע טרעפט companionship פון איר טאכטער, אבער ברתה אאמה לא מיצטפתא, ס'ארבעט נישט די אנדערע וועג, כידוע כנל. זאגט די גמרא ווייטער. יא, זאגט די גמרא, פירות כוורת, נוטל ג' נחילים מ' שערות. so פירות כוורת איך האב געקויפט פון דיך bees, איז וויפיל bees האב איך געקויפט? איז איז ג' נחילים ג' נחילים, דריי swarms און מ' שערות. so ארי האט מסביר געווען אז ס'דא swarms, יעצט ער האט אויך געזאגט אז ס'נעמט 21 טעג פאר די, די רשבם האט אביסל אנדערע טעג, meaning דאס וואס ארי האט געזאגט און דאס וואס שטייט אין רשבם איז די רשבם רעדט פון I guess א science וואס וואס די אמת איז די גמרא אליין update די science און וויאזוי די זאכן ארבעט, דאס וואס אונז ווייסן מיר ווייסן מיר היינט פון observation און פון יו נאו וואס וואס מ'זעט היינט אין science, די רשבם רעדט האט מיני ס'איז קליינע חילוקים אבער whatever, על כל פנים ווי ס'איז אויסגעקומען איז אז יעדע 21 טעג ווערט געבוירן איין יעצט און אויך די queen אליין די swarm גייט ארויס איין שני מלכים משתמשים בכתר אחד. so די swarm גייט ארויס לאמיר זאגן א טאג צוויי דריי פאר די queen ווערט געבוירן. ניין, די queen, ס'ווערט, ס'ווערט, ס'ווערט א bee, נאכאמאל, די queen לייגט א איי אין יעדע cell, יא פון די cells, איז פון איין cell ווערט א bee, איז יעצט וויפיל, יעצט ביז די bees קענען גיין forage ן, און ביז די דאס, ס'נעמט א, ס'נעמט לאמיר זאגן פינף זעקס וואכן פאר די cycle פאר יעדע, אז פון איין swarm צו נאך א swarm. Right ווייל די ס'גייט נאר געשען א swarm ווי ער האט געזאגט אויב מ'קען שוין נישט אטעמען אין די hive so אויב אין די hive קען מען שוין נישט אטעמען פילן זיי א need ארויסצוגיין הייבן זיי אן מיט הכנות און פון איין swarm צו א צווייטע swarm קען נעמען א פינף זעקס וואכן. וואס? יא איך פארשטיי אבער ארי זאגט ס'איז 21 טעג איז א swarm גייט נעמען פון איין swarm צום צווייטן גייט נעמען א חודש א האלב לאמיר זאגן און ממילא יעצט again אונז האמיר דאך געזען פון וואס לעבן bees? וואס טוען bees? פון flowers. ווי לאנג איז דא flowers? So ס'איז דא נישט יעדע נישט יעדע fruit און vegetable טאקע האט די זעלבע קומט ארויס די זעלבע צייט, אבער at the end פון די זומער שוין ווייניגער און ווייניגער און ווייניגער ווערט flowers. So פון spring ביז אינמיטן די זומער די ערשטע דריי swarms וואס גייען זיין, לאמיר זאגן אז יעדע פיר זעקס וואכן גייט זיין א swarm, און ס'נישט דא צופיל א season, so ס'איז דא בערך דריי, וויפיל איז דא? דריי swarms איז לאמיר זאגן פיר חדשים, דאס איז פון וואס מ'רעדט, meaning נישט דא מער, די rest פון די bees דארף מען האבן אז זיי זאלן האלטן די colony ווייטער גיין, so וואס זיי גייען טון, דאס איז צו כ'האב יא געקויפט דיינע bees צו כ'האב נישט געקויפט דיינע bees, וואס איך גיי טון איז נאך דריי swarms גיי איך פראבירן צו encourage ן מיינע bees צו בלייבן אין די hive, די ערשטע דריי swarms איז healthy, ס'איז א healthy hive, ס'איז healthy פאר די bees, פארקערט אויב איך בין א beekeeper משוגע דארף איך זיין, ארי, אבער אויב איך בין א beekeeper, גיי איך, איך וויל א swarm, ווייל א swarm גייט מיך געבן נאך א hive און נאך א hive און נאך א hive, און ס'גוט. אבער אויב איך בין, אבער at a certain point וויל איך נישט נאך א swarm. ווייל זיי האבן שוין געטון וואס זיי דארפן אויפטון, שוין נישטא קיין flowers, איך וויל זיי האלטן, איז וואס טוט מען דעמאלטס? מסרס. ווייל איך וויל האבן next יאר. זיי לעבן דאך נישט next יאר. אוודאי לעבן זיי, זיי גייען יעצט מאכן fall bees. זיי קענען נישט לעבן אן קיין swarms. נאכאמאל, ס'איז דא, איך וויל ערשט זאל זיין אפאר swarms, יעצט, יעצט לאמיר זאגן איז שוין, איז שוין fall. יא, איז וועגן דעם דארף מען האבן די winter bees וואס האלטן די queen לעבן. ניין, מ'קען יא, לאמיר זאגן א swarm איז יעדע חודש א האלב. אבער דאס איז נישט די point, די point איז אז ווען ס'איז שוין נישט דא קיין flowers וויל איך נישט קיין swarm, ווייל so וואס וויל איך טון? איך וויל אביסל dwindle ען די population פון די hive, און איך וויל, נאכאמאל, די queen גייט ווייטער געבן, גייט ווייטער האבן babies, אבער נאר אויף א קלענערע pace, און די bees, לאמיר זאגן גייען זיין די bees, די winter bees. So די וועג ווי אזוי מען טוט דאס איז, איז לאמיר זען, מסרס, נארמאל מסרס מיינט castrate ן, ס'איז זייער א שווערע דזשאב צו מסרס זיין א bunch פון די bees, איז אויך צו אסור, מ'טאר נישט, איז וואס די גמרא במאי מסרסן, ווי אזוי איז מען מסרס? Right, ווייל די אנדערע לייגן דאך נישט קיין אייער בכלל, איז זאגט די גמרא במאי מסרסן, אמר רב יהודה אמר שמואל בחרדל, mustard איז מסרס די bees, אמר רבי מערבא משמיה דרבי יוסי בר חנינא לא חרדל מסרסן, so זעסט דא, איז אינטערעסאנטע זאך, מיך, איך פארשטיי דא אז דאס גופא איז א science conversation, א scientific conversation, ווייל די גמרא האט פארשטאנען אז מ'איז מסרס בחרדל. און אזוי האט מען געמיינט. ביז מ'איז געקומען פון מערבא, און מ'האט געזאגט מערבא ניין ניין אזוי איז נישט אמת, scientific חרדל טוט גארנישט. נאר חרדל טוט עפעס אנדערש, און יענע עפעקט, חרדל איז נישט מסרס קיין bees. נאר וואס חרדל טוט איז אזוי למתוך שפיהן חד, ווייל ס'האט א שארפע taste, חוזרות ואוכלות את דבשנן, זיי עסן אויף זייער אייגענע honey, און ממילא וואס געשעהט, so אונז האמיר געזעהן אז איינע פון די זאכן וואס encourage ן bees ארויסצוגיין איז אויב ס'איז דא נישטא קיין פלאץ. זיי עסן אויף האניג טוט זיך אויף בעצם צוויי זאכן. ערשטנס ס'מאכט מער פלאץ, ס'מאכט מער לופט, right ווייל זיי עסן אויף האניג, אויב זיי עסן אויף האניג איז דא מער פלאץ אין די hive, אויב איז דא מער פלאץ אין די hive איז דעמאלטס פילן זיי נישט אזוי stifled, אויב זיי פילן נישט stifled גייען זיי נישט ארויסגיין, איז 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 דאס וואס די דאס איז וואס ס'גייט אויפטון, און ממילא לאז זיי עסן זיי אביסל האניג, אויב דו גייסט עסן האניג גיי נישט זיין נאך א swarm זיי גייען בלייבן אין די hive, רבי יוחנן בן נוטל שלושת נחילים בסירות, נישט דאס מיינט עס, ס'מיינט בסירות. סירות מיינט אין א pattern, so לאמיר זאגן די מוכר, די לוקח גייט נעמען די ערשטע, די מוכר נעמט די צווייטע, די לוקח נעמט די דריטע, אז אויף דעם איז עס אביסל שווער ווייל איך האב דאך פארקויפט די פירות, יעצט אזוי, די ערשטע דריי גייען produce ן די מערסטע האניג, די ערשטע דריי נחילים, כנל, ווייל דעמאלטס איז דא flowers, דעמאלטס איז דא spring, דעמאלטס איז דא גוטע זאכן, so די ערשטע דריי גייען produce ן, so קען זיין בסירות מיינט, כ'האב גראדע געזען נאך א מהלך, בסירות מיינט ער באקומט די ערשטע דריי און ער באקומט די צווייטע דריי, עפעס אזוי מיינט עס, אז די לוקח באקומט די ערשטע דריי ער באקומט די צווייטע דריי. במתניתא תנא נוטל ג' נחילים בזה אחר זה. הא? די לוקח, ווייל דאס זענען די גוטע bees. So ווען איך האב געקויפט פון דיך bees האב איך געמיינט די ערשטע דריי. זאגט די גמרא אז תנא ג' ג' נחילים בזה אחר זה, נעמט די לוקח, און מכאן ואילך נוטל אחת ומניח אחת. איז און נאכדעם הייבט מען אן שוין צו נעמען אהין און צוריק. פיין. חלות דבש מניח שתי חלות. So דאס איז א חלה. Okay, דאס איז א חלת דבש, און דאס איז פול מיט האניג, capped, יא ס'איז capped האניג, איז גיין צו הארי באקומען א tour צו זען די capping ווי מ'נעמט עס אראפ, און דאס איז א חלת דבש, so איז די חלת דבש איז נארמאל איך וויל עס האבן האניג, האניג איז מורא'דיג, פרעג ארי, ס'איז antibiotics, ס'איז anything, בעצם all your anything וואס דו דארפסט האבן אין לעבן האסטו אין האניג, אבער די הלכה איז, ניין, ס'איז איין זאך וואס נישט, ס'איז א hobby וואס קאסט אסאך געלט, איז חלת דבש מניח שתי חלות, זאג מיר רב כהנא דבש בכוורת, יעצט אונז גיימער אביסל off topic, ווייל ס'קומט אריין פארשטייט זיך, אבער מ'גייט רעדן וועגן טומאה וטהרה, טומאה וטהרה די הלכה איז אז עסן איז מקבל טומאה, דאס מיינט איך האב א שטיקל ברויט, אויב די ברויט איז גרעסער ווי א כביצה איז עס מקבל טומאה, עס קען מטמא זיין אנדערע אוכלים און משקין. ס'איז נישט מטמא קיין מענטש, ס'איז נישט מטמא קיין כלים, אבער ס'איז מטמא אנדערע אוכלים און משקין. so, again, ברויט וואס איז א געוויסע size, וויין וואס איז א רביעית, איז ווערט טמא, מקבל טומאה, און ס'קען מטמא זיין אנדערע זאכן. מאכל בהמה איז נישט מקבל טומאה. Okay, so יעצט די הלכה איז, רב כהנא זאגט, כוורת, דבש בכוורת, האניג אין די hive, יעצט פארשטייט זיך נישט אין די hive איז א משקה, matter of fact ס'איז איינע פון די זייער משקין, אבער אבער אין די hive איז דארט דבש בכוורת אינו יוצא מידי מאכל לעולם, דאס איז בתורת מאכל און ס'איז מקבל טומאה, ס'איז געהעריג ווי א נארמאלע מאכל. Okay, meaning ס'איז א אוכל, אפילו ער איז יעצט אין די state, וואס איז די חידוש? בעצם אפילו עס איז א מאכל פאר די bees, די bees לעבן פון דעם, אבער יעדער איינער ווייסט אז איך האב דא נישט קיין עקסטערע נגיעות דא צו געבן האניג פאר די bees, און איך גיי נעמען די האניג פאר זיך, ממילא די רגע ס'איז דא האניג אין די hive, איז דאס איז עס א אוכל, ס'ווערט א אוכל, אזוי ווי מילך איז א אוכל, ס'איז א אוכל, איז ווי אפילו ביי, יא ס'איז ממש אזוי ווי מילך, אפילו מילך בעצם איז א מאכל בהמה, נאר היות אונז נעמען די מילך פאר זיך איז עס א משקה, אויך איינע פון די זיין משקה, איז האניג איז די זעלבע זאך אפילו עס איז א מאכל פאר די bees, אפילו הכי היות אונז נעמען עס, איז אינו יוצא מידי מאכל לעולם, זאגט מען אלמא קסבר לה בעי מחשבה, איך זע פון דעם אז ס'איז נישט פשט אז איך דארף מאכן א conscious decision וואס איך וויל טון מיט מיין האניג און based אויף דעם גייט גייט עס אדער יא אדער נישט מקבל טומאה זיין, פארקערט די default איז מחשבה מיינט איך דארף נישט האבן קיין מחשבה צו טראכטן איך גיי עס עסן. אינו יוצא מידי מאכל לעולם מיינט אז ס'איז א מאכל, די default איז אז ס'איז א מאכל, פארוואס איז א מאכל? ווייל מ'עסט עס. און אונז אונז האבן געמאכט א decision פאר דיך וואס דו גייסט טון מיט דעם. וואס איז בעצם א מאכל? דאס טוען אלע מענטשן מיט דעם. דאס איז וואס די גמרא זאגט. פרעגט די גמרא אבער א געפערליכע קשיא, אז וואס? מיתיבי דבש בכוורת אינו לא אוכל ולא משקה, איז דא א ברייתא וואס זאגט פונקט פארקערט, די ברייתא זאגט אז דבש בכוורת איז נישט קיין אוכל און נישט קיין משקה, אויב ס'איז נישט קיין אוכל און נישט קיין משקה איז עס נישט מקבל טומאה פארשטייט זיך, אז נישט מקבל טומאה איז אוכל. זאגט די גמרא אמר אביי לא צריכא לא חלות דבש, beautiful, זאגט אביי אז מ'רעדט פון די צוויי חלות דבש, די משנה האט געזאגט אז ווען דו קויפסט די האניג פון א צווייטן דארפסטו איבערלאזן צוויי חלות דבש, ווייל דאס גייט זיין די nutrition פאר די bees דורכאויס די ווינטער, איז יענע צוויי חלות דבש, meaning ווען ס'קומט fall, אדער די end פון fall און ווען ס'קומט שוין ווינטער, לייג לאזט מען דארט חלות דבש, יענע חלות דבש זענען טאקע נישט קיין מאכל אדם, איך האב עס להדיא מקצה געווען אלס א מאכל בהמה, איז אויב אזוי איז דאס טאקע נישט מקבל טומאה, ס'איז נישט מקבל טומאה ווייל איך וויל עס נישט עסן, איך גיי עס נישט עסן, אויב איך גיי עס ארויסנעמען איך גיי עס עסן גייט עס דעמאלטס ווערן א אוכל, אבער די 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 status quo די default איז אזוי, די default איז אזוי, אלע דבש איז א אוכל, אפילו אן א מחשבה, חוץ פון די לעצטע צוויי חלות דבש, די לעצטע צוויי חלות דבש, אדער וויפיל איך decide איבערצולאזן אין מיין personal hive, אבער whenever איך מאך א conscious decision אז די דבש גייט בלייבן פאר די ווינטער, איז דאס שוין נישט מקבל טומאה. רבא אמר רבי אליעזר, ניין, ס'איז א מחלוקת תנאים. אין אנדערע ווערטער, דאס צו איך קוק אן דבש אלס עפעס איז מקבל טומאה אדער נישט, די מחלוקת תנאים די תנא די ס'איז א משנה, כוורת דבורים, א beehive, רבי אליעזר אומר, אונז האבן שוין געזען די משנה א שטיק צייט נישט צו לאנג צוריק, רבי אליעזר אומר הרי כקרקע וקוזין עליה פרוזבול ואינה מקבלת טומאה ממקומה והרוד ממנו חייב בשבת חייב חטאת, חכמים אומרים מקבלת פרוזבול ואין כקרקע ואינה מקבלת טומאה ממקומה והרוד ממנו בשבת פטור. און וואס שטייט דא? א מחלוקת תנאים, מחלוקת תנאים איז א מחלוקת ראשונים אבער ס'איז לאמיר לאמיר זאגן אז מ'רעדט אז bees, מ'האט דאך פריער געשמועסט אז זיי מאכן א swarm, זיי נעמען א swarm גייט ארויף אויף א בוים, און לאמיר זאגן זיי מאכן דארט א hive, איז אז די hive איז connected צום בוים, איז די בוים איז connected צו די קרקע, איז די שאלה איז קוק איך אן די גאנצע hive ווי ער איז מחובר לקרקע אדער נישט. איז רבי אליעזר זאגט יעצט קרקע למאי נפקא מינה אפאר זאכן, מען קען נאר שרייבן א פרוזבול אויב די לוה האט א קרקע, מען קען נאר אויב אויב איינער איז תולש פון קרקע אויף שבת, קוצר, איז ער חייב חטאת, אויב קרקע איז נישט מקבל טומאה, מיט מטלטלין איז יא מקבל טומאה, פארשידענע, איז שטייט דא א מחלוקת רבי אליעזר רבנן, איז א beehive לאמיר זאגן אויב ס'איז מחובר, אוי איז א איז א מחלוקת ראשונים, אויב אוי איז א beehive, קוק איך אן א beehive ווי קרקע אדער קוק איך נישט אן א beehive ווי קרקע? איז א מחלוקת ראשונים. איז איז די איז די איז איז די הלכה איז די ווארט אזוי. יעצט ווי האלטן אונז? איז איז אזוי, איז די גמרא beautiful. די ברייתא, זאגט רבא, דאס וואס רב כהנא זאגט אז ס'איז א אוכל, דאס גייט ווי די רבנן וואס זאגן אז ס'איז א מטמא, אז ס'איז נישט קיין קרקע, און אויב אזוי איז מקבל טומאה. דאס וואס די ברייתא זאגט אז ס'איז נישט קיין אוכל, אז ס'איז אינו לא משקה ולא אוכל, דאס איז לויט רבי אליעזר, וואס רבי אליעזר האלט אז ס'איז מחובר לקרקע. יעצט, אמר רבי אלעזר, די אמורא רבי אלעזר תלמיד פון רבי יוחנן זאגט, מאי טעמא דרבי אליעזר בן הורקנוס, יא די תנא רבי אליעזר, וואס איז פשט, זאגט רבי אלעזר פשט אין רבי אליעזר, דכתיב ויטבול אותו ביערת הדבש, אז יונתן האט איינגעטונקן זיין שטעקן אין די יערות דבש און ער האט געגעסן דערפון די גאנצע מעשה דארט, וכי מה ענין יער אצל דבש, דבש איז א יער, וואס האט די וואלד מיט די דבש, אלא לומר לך מה יער התלוש ממנו בשבת חייב חטאת, אף דבש שנבדל בשבת חייב חטאת. בקיצור אז איך זעה דא א לימוד, רבי אליעזר זעהט דא א לימוד אז דבש האט א דין פון מחובר, און אויב ס'האט דין פון מחובר איז נישט מקבל טומאה, זאגט מיר די מיתיבי דבש איז אויב אזוי פארענטפערט, אונז האמיר א מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים, און דאס translate אונז א מחלוקת רב כהנא און די ברייתא, basically דער דער רב כהנא גייט ווי די חכמים, די יענע ברייתא וואס זאגט אז ס'איז נישט קיין אוכל נישט קיין משקה נישט מקבל טומאה גייט ווי די ווי רבי אליעזר, זאגט מיר די מיתיבי דבש הזב מכוורתו האניג וואס טראפט ארויס, ער האט זבת חלב ודבש, מיינט נישט קיין honey bees אבער ס'איז א חילוק, אבער דבש וואס טראפט ארויס פון א כוורת, so ס'רינט, so ס'איז שוין נישט מחובר, ס'רינט ארויס, איז אינו לא אוכל ולא משקה, עס איז נישט קיין אוכל נישט קיין משקה, איז די גמרא זאגט די גמרא beautiful, בשלמא לאביי ניחא, בשלמא אביי וואס ער האט פארענטפערט און ער האט געזאגט אז אז מען רעדט פון די winter honey, winter honey איז א מאכל בהמה, אויב ס'איז א מאכל בהמה גיי מיך נישט אן צו ס'איז אין די hive ס'איז נישט אין די hive, ס'איז היינו הך, ס'איז ס'איז איך האב עס מקצה געווען פאר די bees, איך האב עס קיינמאל נישט געמיינט למאכל אדם, איז אויב אזוי נישט קיין חילוק ווי עס איז, מה שאין כן לויט רבא וואס האט איינגעזעצט די פריערדיגע ברייתא לויט ר' לעזער, דאס וואס ר' לעזער זאגט דאס איז זיכער אז די honey דארף זיין אין די hive, רבא האט קיינמאל נישט, ר' לעזער האט קיינמאל נישט געזאגט אז אויב איך האב א דזשאר פון honey האט עס א דין פון מחובר לקרקע, ר' לעזער זאגט נישט אז ווען דו טונקסט די עפעלע אין די האניג ראש השנה ביינאכט האסטו עובר געווען א מלאכה פון קוצר. לא יעלה על הדעת, right? ער זאגט ווען ס'איז במקומו, ווען ס'איז דארט ווי ס'איז אין די hive, again, די שאלה צו די hive דארף זיין מחובר אדער נישט, אבער דאס איז זיכער אז ער רעדט ווען ס'איז אין במקומו, אבער ווען ס'איז נישט במקומו, איז אויב אזוי פארוואס איז נישט מקבל טומאה, ס'איז זיכער א משקה. איז זאגט די גמרא, אלא לרבא קשיא, אמר רב זביד כגון שזב על גבי כלי מזון, רב אחא בר יעקב אמר כגון שזב על גבי קשקשין, אז מ'רעדט אויף א אופן ווי ווי ס'איז קיינמאל נישט געקומען לידי מאכל, basically וואס גייט קומען איז אזוי, דא איז דא לויט רבא דבש וואס איז מחובר, דער איז נישט מקבל טומאה ווייל ער איז מחובר. יעצט ווען ער ווערט תלוש איז ער יא מקבל טומאה, אבער ער דארף האבן א state ווי ער איז א אוכל. אויב פאלט ער אריין אין א שמוציגע כלי איז ער קיינמאל נישט געווארן קיין אוכל ווייל עס איז געווארן מיאוס גלייך. אדער די אנדערע זאך איז על גבי קשקשין אדער אויף pricky זאכן, איז דארט איז דעמאלטס גייט ער אויך נישט מקבל זיין טומאה ווייל מען קען עס נישט מען קען עס נישט צאמנעמען און ממילא גייט עס אייביג גייט עס קיינמאל נישט קומען לידי אוכל. וואס מאכסטו א funny face? ס'איז א beautiful תירוץ. נאכאמאל, ווילאנג ס'איז אין די. ניין, נאכאמאל, איך האב יעצט by the way, איך זוך נישט קיין חידושים, איך דארף פארענטפערן א ברייתא. איז זאג איך אזוי, איז ס'איז דא, ס'איז נישט קיין אוכל נישט קיין משקה, אויב ס'איז זב, אויב ס'איז זב לויט רבא, לויט רבי אליעזר, זב איז דאך זיכער יא אוכל, זאגט ער ניין, ס'איז זב, אבער אויף עפעס וואס איז קיינמאל נישט געקומען לידי מאכל. מיתיבי נאך א ברייתא, מיתיבי דבש בכוורתו, דבש אין א כוורת אינו לא אוכל ולא משקה. ס'איז נישט קיין אוכל נישט קיין משקה, דערווייל beautiful, ר' אליעזר. אבער אויך חשבה עלי לאכילה, איך האב געטראכט איך וויל עס עסן, מטמא טומאת אוכלין למשקין, איז מטמא טומאת אוכלין למשקין, איך וויל עס טרינקן מטמא טומאת משקין. יא, meaning, so דאס שטייט אזוי. די status quo, די default איז אז ס'איז נישט קיין אוכל, ר' אליעזר, beautiful. פארוואס איז מחובר איז נישט מקבל טומאה. אבער אויב איך האב געטראכט, ווערט עס א אוכל. יעצט דאס לאביי ניחא, אויב מען רעדט פון די winter honey איז דאך געוואלדיג, די winter honey אויב איך מאך אפ איך וויל עס עסן, די רגע איך מאך אפ איך וויל עס עסן ווערט עס א משקה ווערט עס א אוכל, אבער לויט די רבא איז עס בעצם, דו קענסט נישט דיין decision צו ס'איז א אוכל צו ס'איז א תלוש אדער א מחובר, אויב דו גייסט ווי ר' לעזער, ר' לעזער האלט אז בעצם ס'איז מחובר, אויב ס'איז בעצם מחובר איז נישט דיין decision. ס'איז אזוי ווי א עפל, אויב דו זעסט א עפל אויפן בוים, און דו מאכסט אפ דו ווילסט עס עסן, ווערט עס א תלוש? ניין! אויב דו מאכסט אפ ס'ווערט א תלוש אויף שבת קען מען דיך הרג'נען אין בית דין, ווייל דו מעגסט נישט, דאס ארבעט נישט אזוי. איז לויט די רבא וואס האט געזאגט ס'גייט ווי רבי אליעזר, דאס ברייתא מאכט נישט קיין sense. בשלמא לאביי ניחא לרבא קשיא, אמר לך רבא תירוץ הכי, חשבה עלי לאכילה, אינו מטמא, אה! you missed out the main word! אינו מטמא טומאת אוכלין, למשל אינו מטמא טומאת משקין, וואס שטייט אין די ברייתא? דבש בכוורתו, אינו לא אוכל ולא משקה, חשבה עלי לאכילה, מטמא טומאת אוכלין, למשקין מטמא טומאת משקין. נישט דאס מיינט עס. ניין, ס'מיינט, חשבה עלי לאכילה, אינו מטמא טומאת אוכלין. ס'איז נישט! אין אנדערע ווערטער, ער זאגט, מ'דארף אריינלייגן די ווארט אינו, און דאס טוישט זיך די גאנצע מעשה. ס'גייט פון זאגן אז ס'איז יא מטמא צו נישט מטמא. און beautiful. רבא מיינט צו זאגן, רבא זאגט אז ס'מיינט אז אפילו דו האסט געטראכט לאכילה, האט עס נישט געהאלפן, עס גייט ווייטער נישט מקבל זיין טומאה, פארוואס? ווייל רבי אליעזר האלט אז מחובר איז נישט מקבל טומאה. תניא כוותיה דרב כהנא, דבש בכוורתו, מטמא טומאת אוכלין שלא במחשבה. אז אפילו שלא במחשבה, אונז קען מען לערנען די משנה, ביז די משנה? סאו forty six, גייט נעמען ביז forty eight. לאמיר עס מאכן ממש צ'יק צ'אק. הא? okay, נישט נישט. נישט איז נישט. על כל פנים, איז דא א ברייתא ממש ווי רב כהנא וואס זאגט אז דבש בכוורת איז. ניין, לויט רב כהנא דארף מען נישט די גאנצע מעשה, לויט רב כהנא דבש בכוורת, דאס אין די state, דבש בכוורת איז אינו מקבל איז יא מקבל טומאה, פארוואס ווייל די default איז אז ס'איז א אוכל, און אויב ס'איז אוכל איז ער מקבל טומאה, מחיה. דאס איז רב כהנא, דאס איז תנא קמא רב כהנא, ביז יעצט האבן מיר געפרעגט קשיא אויף רב כהנא, אז אונז אונז זעהן מיר ברייתות וואס זאגן אז ס'איז נישט קיין אוכל, אבער רב כהנא זאגט אז ס'איז יא אוכל, און די ברייתא זאגט ממש רב כהנא אז ס'איז אוכל, און וואס האבן מיר געטון מיט די ברייתות וואס זאגן אז ס'איז נישט קיין אוכל, יענע מחלוקת אביי ורבא, אביי זאגט אז מ'רעדט טאקע פון די winter honey, די winter honey איז טאקע נישט קיין אוכל ווייל איך וויל אז די דבורים זאלן עס עסן, אבער רבא זאגט ניין, רבא זאגט עס איז מחלוקת רבי אליעזר און חכמים, רבי אליעזר האלט אז דבש איז קיינמאל נישט מקבל טומאה, און ווילאנג ס'איז אין די כוורת, און אפילו אויב ס'פאלט ארויס פון די כוורת אויף אסאך מאל איז עס נישט מקבל טומאה. ער פארענטפערט אדער ווי אביי אדער ווי רבא. again, דאס דאס גופא איז די ענין פון אביי ורבא.